Putao ginra hta kani namhpam hte Myen Hpyen Gumshem Dap hpe madi shadaw nga ai biya company kaw na biya ni hpe htaw shalai dut ginnan ai lam tsep kawp n galaw na matu, seng ang ai KIO Asuya Ginwang Up Hkang Rung kawn, January shata 30 ya shani sadi jaw ndau shabra laika langai shapraw da ai lam nga ai re. Putao, Machang Baw, Nawmung Myu mare ni hkan shanu nga ai mung mare masha ni hte, Myitkyina Sumpra Bum Putao mawdaw lam mayan, hkawm sa hkawm wa galaw nga ai hkrunlam hkawm masha yawng, kani namhpam lusha dut mari, hkai shatut ai lam n galaw na hte, Myen Hpyen Gumshem Dap a akyu amyat hpe tam ya ai biya company kaw na, Myanmar biya, Dagung, ABC ndai biya hpan ni hpe mare law kata na gat dut mari seng, lusha seng ni hkan dut mari ginlan ai lam tsep kawp n galaw na matu, ndau laika hta ka shalawm da ai. Hpyen majan a majaw htawt sit shakram kau da ai mung mare masha ni a yi tsun hkauna htingbut htingra ni hte, ginra masha ni a myit hkrum madi shadaw lam n lu ai lamu ga ni hkan mung ja htu sha ai lam tsep kawp n galaw na lam shalawm da ai hpe mu chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masa 2 dap ba, masat 11 dap dung ginra kata hta mung, January praw 1 ya shani kaw nna, Myen Hpyen Gumshem Dap hpe madi shadaw nga ai biya company kaw na, biya hpan ni hpe dut ginnan ai lam n galaw na matu, amying jahkrat masat da ai hpang kaw nna, tadut bungli shang rimzing jahten ahkyak la ai lam ni galaw wa ai re hpe mung matut chye lu ai.